Bir kahvaltı sonrası, önceki günün yemeğinin tam bir kopyasıydı ve benim yanımda olduğu sürece hemen hemen her öğün için bir Index Mars'ın yeşil adamları. Sola beni meydana kadar götürdü. Orada tüm alanı buldum, büyük mastodonyan kuşlarının kömürleşmesini izleyen veya yardımcı olan topluluklar, hayvanlar. Büyük 3 tekerlekli arabalar. Yaklaşık 250 kişi vardı bu araçlardan, her biri tek bir hayvan tarafından çekiliyordu. Ve bunlardan herhangi biri, görünüşü, tam yüklü olduğunda tüm vagon trenini kolayca çekebilirdi. Savaş arabaları büyük, geniş ve muhteşem süslenmişti. İçinde her biri metal süslerle dolu ve mücevherlerle dolu kadın bir Marslı oturuyordu. Ve ipekler ve kürkler. Ve her canavarın sırtında Chariots, genç bir Marslı sürücü olarak oturuyordu. Hayvanlar gibi, üzerinde savaşçılar binmişti. Ağır çekilmiş hayvanlar ne ısırık ne de dizginler takıyordu. Ancak tamamen telepatik yollarla yönlendirildiler. Bu güç, tüm Marslılarda harika şekilde gelişmiştir. Ve büyük ölçüde dillerinin sadeliği ve nispeten az konuşulan kelimeler uzun sohbetlerde bile. Mars'ın evrensel dilidir. Bu paradokslar dünyasının yüksek ve alt hayvanlarının bulunduğu medyum daha fazla veya daha az ölçüde iletişim kurabiliyor. Türün entelektüel alanı ve bireyin gelişimi. Süvari tek sıra halinde yürüyüş hattını aldığında, sola beni de içeri sürükledi boş bir araba ve geçit töreniyle ilerledik. Şehre bir gün önce girmiştim. Kervanın başında 2 kişi vardı, 100 savaşçı. 5 yan yana ve benzer sayıda savaşçı arkada. Oysa 25 ya da 30 ön binici her iki yanımızdan kuşatıldı. Benim hariçim, erkekler, kadınlar ve çocuklar ağır silahlanmıştı. Ve her arabanın kuyruğunda bir Marslı köpeği yürüyordu. Benim canavarım da peşinden geliyordu, bizimkilerin hemen arkasında. Aslında, sadık yaratık beni asla gönüllü olarak terk etmedi Mars'ta geçirdiğim 10 yıl boyunca. Yolumuz küçük şehrin önündeki vadi, tepelerin arasından ve ölü deniz dibine doğru kuluçka makinesinden meydana yolculuğumda. Bu yolu geçtim. The Kuluçka, bugün yolculuğumuzun son noktası olduğunu kanıtladı ve tüm kavalar seviyesine ulaştığımız anda çılgınca, 4 nala atladı deniz dibinin genişliği. Hedefimize kısa sürede ulaştık. Oraya ulaştıklarında savaş arabaları askeri hassasiyetle 4 arabaya park edildi çevrenin yanlarında ve yarım 20 savaşçı. Başında devasa reis ve Tars Tarkas ile birkaç diğer küçük şefi de kapsayan, atından düşüp ona doğru ilerledi. Tars Tarkas'ın bir şeyleri açıkladığını görebiliyorum bu arada, adı olabildiğince yakın olan baş reis de İngilizceye çevirir. Lorios Petomel. Ved'in unvanı bu. Kısa sürede konuşmalarının konusu hakkında bilgi edindim. Sola'ya seslendim. Tars Tarkas, beni ona göndermesi için işaret etti. Bu zamana kadar ustalaşmıştım. Mars koşullarında yürümenin incelikleri ve hızlıca yanıt vermesi komuta iyi, kuluçka makinesinin savaşçıların durduğu yanına ilerledi. Yanına ulaştığımda bir bakış, çok az yumurta hariç hepsinin olduğunu gösterdi, yumurtadan çıktı. Kuluçka makinesi korkunç küçük şeytanlarla oldukça canlıydı. Onlar 3 ila 4 feet arasında değişen boylarda ve huzursuzca hareket ediyorlardı. Yiyecek arıyormuş gibi bir ahvat. Onun önünde durduğumda, Tars Tarkas kuluçka makinesinin üzerine işaret etti ve dedi ki, "Sak." Performansımı tekrar yapmamı istediğini gördüm. Dün Lorios Petomel'in yetiştirilmesi için ve itiraf etmeliyim ki yetenek bana az da olsa tatmin verdi. Hızlıca cevap verdim. Tamamen zıpladım kuluçka makinesinin öbür tarafındaki park edilmiş arabaların üzerinde. Geri döndüğümde, Lorios Petomel bana bir homurdandı ve savaşçılarına dönerek birkaç kez söyledi kuluçka makinesiyle ilgili komut sözleri. Artık buna hiç dikkat etmediler, böylece ben yakın kalıp onların operasyonlarını izlememize izin verildi. Ki kuluçka makinesinin duvarında yeterince büyük bir açıklık açmaktan oluşuyordu genç Marslıların çıkış izni. Bu açıklığın iki yanında kadınlar ve genç Marslılar, ikisi de erkek, vardı ve dişi olarak, arabaların arasından çıkan 2 sağlam duvar oluşturdu ve öteki ovaya doğru. Bu duvarların arasında küçük Marslılar koşarak koştu. Geyik gibi vahşi, koridorun tamamı boyunca koşmalarına izin verildi. Burada kadınlar ve daha büyük çocuklar tarafından teker teker yakalandılar. Son çizgi, eldivenin sonuna ulaşan ilk küçük olanı yakalayan, onun çizgide ters çizgide ikincisini yakalayan.
Ve böylece tüm küçük Fellows ahvattan çıkmış ve bazı genç ya da kadın tarafından sahiplenilmişti. Kadınlar yavruları yakaladığında sıradan çıktılar ve kendi sıralarına döndüler. Savaş arabalarına sahipken, genç erkeklerin eline geçenler ise daha sonra bazı kadınlara teslim edildi. Törenin, eğer böyle bir isimle onurlandırılabilirse, bittiğini gördüm ve Sola'yı ararken onu arabamızda, elinde korkunç küçük bir yaratıkla buldum, sıkıca kollarında tutardı. Genç, Yeşil Marslıların yetiştirilmesi, sadece onlara öğretmekle ilgilidir. Konuşmak ve yüklendikleri savaş silahlarını kullanmak hayatlarının ilk yılında. Yattıkları yumurtalardan geliyor 5 yıl boyunca, kuluçka döneminde, dünyaya adım atırlar boyut hariç mükemmel gelişmişti. Anneleri için tamamen bilinmeyen, ki dönüş, babaları herhangi bir derecede belirtmekte zorlanırdı doğruluk, onlar toplumun ortak çocuklarıdır. Ve eğitimleri dişilerin onları yakaladığı sırada ayrılırken ona devredilir kuluçka makinesi. Koruyucu anneleri inkübatörde yumurta bile bulundurmamış olabilir. Tıpkı Sola ile birlikte, yumurtmaya ancak 1 yıl önce başlamıştı. Başka bir kadının çocuğunun annesi oldu. Ama bu da geçerli Yeşil Marslılar arasında çok az şey var. Çünkü ebeveyn ve evladlık sevgisi o kadar bilinmiyor aramızda yaygın olan bu durum. Bu korkunç sisteme inanıyorum, uzun zamandır sürdürülen bu duygu. Tüm ince duyguların kaybının doğrudan nedenidir. Ve bu zavallı yaratıklar arasında daha yüksek insani içgüdüler. Doğduklarından itibaren ne baba ne anne sevgisini bilmezler, ev kelimesinin anlamını bilmezler. Onlar sadece yaşamak için acı çektikleri öğretilir. Ta ki gösteriş yapabilene kadar. Vücut yapısı ve yaşamaya uygun olduklarına dair vahşilikleri. Kanıtlanırlar mı? Herhangi bir şekilde deforme veya kusurluysa hemen vurulurlar. Bir damla bile gözyaşı görmüyorlar yaşadıkları birçok acımasız zorluktan tek biri içinde atılmış en erken bebeklik. Yetişkin Marslıların gereksiz ya da kasıtlı olarak zalim olduğundan bahsetmiyorum. Gençler için ise onların mücadelesi zorlu ve acımasız bir varoluş mücadelesidir. Ölen gezegen, doğal kaynakları öyle bir noktaya gelmiş ki, her ek hayatın desteği, topluma eklenen bir vergi anlamına gelir. Ve fırlatıldı. Dikkatli seçilerek her türün sadece en dayanıklı örneklerini yetiştirirler ve neredeyse doğaüstü öngörüyle doğum oranını sadece kaybı ölümle telafi ederdi. Her yetişkin Marslı dişi yılda yaklaşık 13 yumurta üretir ve bunlar boyut, ağırlık ve özgün ağırlık testlerini karşılayan olanlar. Sıcaklığın çok düşük olduğu yeraltı bir tonozun girintileri kuluçka. Her yıl bu yumurtalar 20 kişilik bir konsey tarafından dikkatle incelenir şefler ve en mükemmellerin yaklaşık 100'ü hariç hepsi yok edildi. Her yıllık tedarik. 5 yılın sonunda yaklaşık 500 neredeyse getirilen binlerce yumurta arasından mükemmel yumurtalar seçildi. Bunlar şöyle neredeyse hava geçirmez kuluçka makinelerine yerleştirilerek, güneş ışınlarıyla yumurtadan çıkarılacak şekilde 5 yıl daha sonra. Bugün tanık olduğumuz yumurtadan çıkma türünün oldukça temsilci bir etkinliğiydi. Sadece %1'i hariç yumurtalar 2 gün içinde çatlıyor. Kalan yumurtalar çıkıp çıkmadığını biliyorduk. Küçük Marslıların kaderi hakkında hiçbir şey yoktu. İstenmiyorlardı. Çünkü onların yavrular uzun süreli kuluçka eğilimini miras alabilir ve aktarabilir ve böylece yıllardır sürdüren ve yetişkinlere izin veren sistemi bozdu Marslılar. Kuluçka makinelerine dönmek için doğru zamanı hesaplamaya çalıştılar. Neredeyse 1 saat. İnkübatörler, çok az ya da hiç bulunmayan uzak hızlılıklarda inşa edilmiştir. Diğer kabileler tarafından keşfedilme olasılıkları vardı. Böyle bir sonucun sonucu felaket, toplulukta 5 yıl boyunca çocukların olmaması anlamına geliyordu. Daha sonra bir uzaylı kuluçka makinesinin keşfinin sonuçlarına tanık oldu. Benim tarafıma ait olan Yeşil Marslıların oluşturduğu topluluk bir kısmı, yaklaşık 30.000 ruhtan oluşuyordu. Devasa bir arazi dolaşıyorlardı. 40 ile 80 derece güney enlemleri arasında kurak ve yarı kurak araziler ve doğu ve batıda 2 büyük verimli alan ile sınırlanmıştır. Merkezleri bu bölgenin güneybatı köşesinde, 2 sözde Mars kanalları. Kuluçka makinesi, kendi topraklarının çok kuzeyinde bir sözde ıssız ve sıkça ziyaret edilmeyen bir bölge olan bu alan,
Önümüzde muazzam bir yer vardı, elbette hiçbir şey bilmiyordum. Ölü şehre döndükten sonra, birkaç gün karşılaştırmalı bir şekilde geçirdim tembellik. Dönüşümüzden sonraki gün tüm savaşçılar yola çıkmıştı. Sabah erken saatlerde ve karanlık çökmeden hemen önce geri dönmemişti. Ben daha sonra öğrendiklerine göre, yumurtaların bulunduğu yeraltı kasalarına gittikleri onları saklayıp kuluçka makinesine taşımışlar. Sonra onları duvarla kapatmışlardır. 5 yıl daha ve büyük ihtimalle ziyaret edilmeyecek yine o dönemde. Yumurtaları kuluçkaya hazır olana kadar saklayan kasalar, şunlardı: kuluçka makinesinin kilometrelerce güneyinde yer almakta olup, her yıl ziyaret edilecek 20 reisin konseyi. Neden kasalarını inşa etmediler ve eve daha yakın kuluçka makineleri benim için her zaman bir gizemdi. Ve birçok kişi gibi. Dünyevi akıl yürütmelerle çözülemeyen diğer Mars gizemleri ve gümrük. Sola'nın görevleri artık 2 katına katlanmıştı. Çünkü ona bakmak zorundaydı, genç Marslı olduğu gibi benim için de. Ama ikimiz de çok ilgi gerektirmiyorduk. Ve ikimiz de Mars eğitiminde neredeyse eşit derecede ileri olduğumuz için Sola bunu aldı, bizi birlikte eğitmek için kendi sorumluluğu. Kuluçka töreninden 3. gün eve doğru yola çıktık. Ama alayın başı açık alana çıkmamıştı ki, daha az da şehre derhal ve aceleyle geri dönme emri verildi. Sanki yıllarca bu özel evrimde eğitilen Yeşil Marslılar yakınlardaki binaların geniş kapılarına sis döküldü. Ta ki 3 dakika, tüm arabalar, mastodonlar ve atlı savaşçılardan oluşan bir süvari hiçbir yerde görünmüyordu. Sola ve ben şehrin cephesinde bir binaya girmiştik. Aslında aynı, maymunlarla karşılaştığım ve neyin olduğunu görmek istediğim bir hikaye ani geri çekilmeme sebep oldu. Üst kata çıktım ve oradan baktım. Vadinin ve ötedeki tepelerin penceresi. Ve orada nedenini gördüm, aniden saklanmak için koşmaları. Uzun, alçak ve gri boyanmış devasa bir gemi, en yakın tepenin tepesinin üzerinden yavaşça sallandı. Ardından bir başkası geldi ve bir tane daha, 20 tane, yerin üzerinde alçakta sallanarak, yavaş ve görkemli bir şekilde bize doğru yelken açtı. Her biri, üst divarların üzerinde gövdeden kıçana doğru sallanan garip bir bayrak taşıyordu. Ve her birinin burnunda, parıldayan tuhaf bir cihaz çizilmişti. Güneş ışığı ve mesafemizde bile açıkça görülüyordu. Gemileri ile birlikte kullanın. Figürlerin ön güvertelerde ve üst yapılarda sıkıştığını görebiliyordum, hava aracı. Bizi keşfetmiş olmaları ya da sadece terk edilmiş şehir olduğunu söyleyemem. Ama her halükarda kaba bir karşılama aldılar. Çünkü aniden Yeşil Marslı savaşçılar, korkunç bir ateş açtı. Küçük vadiye bakan binaların pencerelerinden ateş sesleri, büyük gemiler çok barışçıl bir şekilde ilerliyordu. Sahne anında sihirle değişti. En önde gelen gemi yan tarafa sallanıyordu bize doğru ve silahlarını devreye sokarak aynı anda ateşimizi geri aldı. Kısa bir mesafe boyunca önümüze paralel hareket edip sonra geri dönmek, büyük bir çember tamamlama niyeti vardı. Ve bu da onu bir kez daha ateş hattımızın karşısına pozisyon ver. Diğer gemiler de onu takip etti, uyandı. Her biri bize açıldı. Pozisyona geçti. Kendi ateşimiz asla azaldı ve çekimlerimizin %25'inin çılgınca gittiğini sanmıyorum. Gerçekten bana hiç bu kadar ölümcül nişan doğruluğunu görmem beklenmedi ve sanki her merminin patlamasıyla düşen araçlardan birinde küçük bir figür, bayraklar ve üst eserler ise alevler patlamalarıyla eridi. Savaşçılarımızın karşı konulmaz mermileri onları keserek geçti. Gemilerden çıkan ateş çok etkisizdi. Çünkü sonradan öğrendiğim gibi, ilk ateşin beklenmedik ani ateşi geminin gözlerine çarptı. Mürettebat tamamen hazırlıksız ve topların nişan alma cihazı korumasızdı. Savaşçılarımızın ölümcül nişanından uzaklaşıyor. Görünüşe göre her yeşil savaşçının ateşi için belirli hedef noktaları var, savaşın nispeten benzer koşullarında. Örneğin, bir oran onlardan hep en iyi nişancılar olarak, ateşlerini tamamen telsizlere yönlendirir, saldıran bir deniz kuvvetinin büyük toplarının cihazlarını bulup gözlemlemek. Başka bir detay ise küçük toplarla aynı şekilde ilgilenir. Diğerleri ise topçular. Bazıları ise subaylar. Diğer bazı kotalar yoğunlaşırken, dikkatlerini mürettebatın diğer üyelerine, üst yapılara ve direksiyon ve pervaneler üzerinde. İlk sallantıdan 20 dakika sonra büyük filo sallanarak ilk kez ortaya çıktığı yönü. Birçok araç topallayarak duruyordu fark edilir şekilde.
ve tükenmiş mürettebatlarının kontrolü altında neredeyse hiç yokmuş gibiydi. Ateşleri tamamen kesilmişti ve tüm enerjileri odaklanmış gibiydi kaçmak. Savaşçılarımız ardından binaların çatılarına koştular ve biz geri çekilen donanmayı işgal etti ve sürekli bir ateş saldırısıyla takip etti. Ölümcül ateş. Ancak gemiler teker teker dış bölgenin zirvelerinin altına inmeyi başardı, tepeler vardı. Ve sadece zar zor hareket eden bir araç görünüyordu. Bu ateşimizin en büyük yükü ve tamamen insansız görünüyordu. Hareket eden bir figür değildi, güvertelerinde görünürdü. Yavaşça rotasından saptı. Geri döndü bize karşı düzensiz ve acınası bir şekilde. Savaşçılar anında durdu, ateş ediyordu. Çünkü geminin tamamen çaresiz olduğu oldukça belliydi ve bize zarar verecek durumda olmaktan çok uzak. Hatta bunu yapamazdı, kendini yeterince kontrol edip kaçmayı başardı. Şehre yaklaşırken savaşçılar onu karşılamak için ovaya koştu. Ama onların güvertelerine ulaşmayı umacak kadar yüksek olduğu açıktı. Penceredeki bakış açımdan mürettebatının cesetlerini görebiliyordum yaklaşık olarak. Ne tür yaratıklar olduklarını seçemedim. Işıkla yavaşça süzülürken, üzerinde hiçbir yaşam belirtisi yoktu, güneydoğu yönünde esinti. Yerden yaklaşık 50 feet yükseklikte sürükleniyordu. Peşinden sadece birkaç kişi vardı, çatılara geri dönmek için emredilen yüzlerce savaşçı, filonun geri dönmesi veya takviye kuvvetlerinin gelme olasılığı vardı. Kısa sürede binaların yaklaşık 1 mil güneyindeki yüzeyine çarpacağı açıkça belli, konumumuzu izlerken, birkaç savaşçılar önde 4 nala atlar. Atlardan iner ve kaderinin olduğu binaya girerler dokun. Araç binaya yaklaşırken ve saldırıdan hemen önce, Marslı savaşçılar pencerelerden üzerine saldırdı. Ve büyük mızraklarıyla yumuşattılar çarpışmanın şoku ve birkaç saniye içinde tutuşmayı bıraktılar, kancalar ve büyük tekne, aşağıdaki arkadaşları tarafından yere çekiliyordu. Onu hızlıca tuttuktan sonra, yanlara hücum ettiler ve gemiyi baştan aradılar ciddiye. Ölen denizcileri incelediklerini görebiliyordum. Belli ki hayat ve hemen aşağıdan biraz sürükleyen bir grup belirdi, aralarında yer alıyor. Yaratık, Şer'in boyunun yarısından çok daha azdı, yeşil Marslı savaşçılar ve balkonumdan onun dik yürüdüğünü görebiliyordum, 2 bacak üzerinde durdu. Ve bunun yeni ve tuhaf bir Mars canavarı olduğunu düşündü, henüz tanışmadığım bir şey. Esirlerini yere indirdiler ve ardından sistematik bir geminin riflingi. Bu operasyon birkaç saat sürdü ve bu süre boyunca ganimeti taşımak için birçok araba el koyuldu ve silahlar, cephaneler, ipekler, kürkler, mücevherler, garip şekilde oyulmuş taşlardan oluşuyordu kaplar ve birçok fıçı dahil olmak üzere katı gıda ve sıvılar, Mars'a varışımdan beri gördüğüm ilk su. Son yük kaldırıldıktan sonra savaşçılar ipleri gemiye doğru sıkıştırdılar ve onu vadinin güneybatı yönünde uzak bir şekilde çekti. Birkaç sonra gemiye bindiler ve uzaktan görünen şeyle meşgul oldular, konumu, çeşitli karboyların içindekilerin ölülerin üzerine boşaltılması gibi, denizcilerin gövdeleri ve geminin güverteleriyle tesisleri üzerinde yer alıyor. Bu operasyon sona erdi. Aceleyle yanlarından tırmandılar ve aşağı kaydılar, adam ipi yere indiriyor. Desteden çıkan son savaşçı döndü ve bir şeyi gemiye geri fırlattı. Sonucunu anlamak için bir an bekledi. Onun gösterisi. Füzenin isabet ettiği noktadan hafif bir alev patlaması yükseldi, kenardan sallandı ve hızla yere indi. Neredeyse indi, adam ipleri aynı anda serbest bırakıldı ve büyük ganimetlerin kaldırılmasıyla rahatlanan savaş gemisi, görkemli bir şekilde hava, güverteleri ve üst yapıları kükreyen alevlerden oluşan bir kütle oluşturuyor. Yavaşça güneydoğuya doğru sürüklendi. Alevler yedikçe daha da yükseldi, tahta parçalarını uzaklaştırdı ve üzerindeki yükü azalttı. Çatıya çıkma binanın onu saatlerce izledim. Sonunda loşluğun içinde kayboldu uzaklığın manzaraları. Bu manzara son derece hayranlık uyandırıcıydı. Bu güçlü yüzen cenaze ateşini düşündü. Rehbersiz ve insansız sürükleniyordu Mars gökyüzünün yalnız çöllerinden. Ölümün terk edilmiş bir yerinde ve yıkım. Bu tuhaf ve vahşi yaratıkların yaşam hikayesini simgeler. Kaderin onu dostça olmayan ellerine taşımıştı. Çok depresif halde, bana açıklanamaz derecede depresif halde, yavaşça sokağa indim. Tanık olduğum sahne, mağlubiyet ve yok oluşun işareti gibiydi.
Akraba bir halkın güçleri, bizim yeşil savaşçılarımızın ezdiği bir halkın güçleri benzer ama dostça olmayan yaratıklardan oluşan bir sürü. Görünüşünü kavrayamadım halüsinasyon, kendimi ondan kurtulamadım. Ama en derinlerde bir yerde, ruhumun derinliklerinde bu bilinmeyen düşmanlara karşı garip bir özlem hissettim ve içimde büyük bir umut yükseldi. Filo geri dönüp bir acımasız ve acımasızca saldıran yeşil savaşçılardan hesaplaşma o. Hemen peşimde, artık alıştığı yerinde, Wu'la, köpek ve sokağa çıktığımda sola bana doğru koştu. Sanki ben kendisinin bir aramanın hedefi olarak, bu duruma arayışın bir hedefi olarak gösterildi. Süvari meydana dönüyordu. O gün için eve dönüş yürüyüşü ertelenmişti. Hatta aslında değildi, bir haftadan fazla süren bir süre yeniden başladı. Çünkü S hava aracı. Lorios Petomel, açık ovalarda yakalanacak kadar zeki bir yaşlı savaşçıydı arabalar ve çocuklarla birlikte bir kervan, böylece terk edilmiş yerde kaldık tehlike geçene kadar şehir kurdu. Sola ve ben meydana girdiğimizde, tüm varlığımı dolduran bir manzara gözlerimle karşılaştı. Umut, korku, sevinç ve depresyonla birleşen büyük bir dalga vardı ama yine de en baskın olanı ince bir rahatlama ve mutluluk duygusuydu. Çünkü tam yaklaştığımızda Marslıların kalabalığı savaş gemisinden mahkumu bir anlığına gördüm. Yakındaki bir binaya, birkaç yeşil tarafından sertçe sürükleniyordu Marslı kadınlar. Ve gözlerime bakan görüntü, ince ve kız gibi bir figürdü. Benzer geçmiş hayatımdaki dünyevi kadınlara her detayında. Beni görmedi ilk olarak. Ama tam binanın portalından kaybolurken ki bu onun hapishanesi olacaktı. Döndü ve gözleri benimle buluştu. Yüzü ovaldı ve son derece güzeldi. Her özelliği ince oyulmuştu ve muhteşem. Gözleri büyük ve parlak. Başı ise bir kütle kömür siyah. Dalgalanan saçlar. Garip ama kendine uygun bir saç örgüsüne gevşekçe kavuşmuştu. Cildi açık kırmızımsı bakır renkteydi. Karşısında kırmızı parıltı vardı yanakları ve güzelce şekillendirilmiş dudaklarının yakut rengi tuhaf bir şekilde parlıyordu, etkisi artırıyor. Yanında olan yeşil Marslılar kadar kıyafetsiz bir şekilde yoksundu. Gerçekten de, aşırı işlemeli süsleri dışında tamamen çıplaktı. Aynı zamanda yapamıyordu da her türlü kıyafet, onun mükemmel ve simetrik figürünün güzelliğini artırmıştır. Kendime döndüğümde, bu karşılaşmaya tanık olan Sola'ya baktım. Ve genellikle onun üzerinde tuhaf bir ifade fark edince şaşırdım, ifadesiz bir yüz. Ne düşündüğünü bilmiyordum. Çünkü henüz ben Mars dilini çok az öğrenmişti. Sadece benim için yeterli olacak kadar günlük ihtiyaçlar. Binamızın kapısına vardığımda, garip bir sürpriz beni bekliyordu. Avarior, silahlarn, sislerini ve tam donanımlarını taşıyarak yaklaştı. Natsek. Bunları bana birkaç anlaşılmaz kelimeyle ve bir yönle sundu, aynı anda saygılı ve tehditkar. Daha sonra Sola, diğer birkaç kadının yardımıyla birlikte daha düşük oranlarıma uyacak şekilde tuzaklar ve işi tamamladıktan sonra savaşın tüm yelpazesine bürünmüş halde dolaşıyordu. O andan itibaren Sola bana çeşitli silahların gizemlerini öğretti ve Marslı genç ile her gün birkaç saat pratik yaptım. Plasa. Henüz tüm silahlarla yetkin değildim ama büyük aşinalığım benzer dünyevi silahlarla beni olağanüstü yetenekli bir öğrenci yaptım. Ve ilerledim çok tatmin edici bir şekilde. Benim ve genç Marslıların eğitimi yalnızca kadınlar, sadece gençlerin sanat eğitimine odaklanmakla kalmıyor. Bireysel savunma ve hücum da üreten ustalardır. Aynı zamanda her şeyi üreten ustalardır. Yeşil Marslılar tarafından üretilmiş bir parça. Onlar tozu yapıyor. Fişekler, ateşli silahlar. Aslında değerli olan her şey kadınlar. Gerçek savaş zamanında rezervlerin bir parçası olurlar ve zorunluluk. Savaşmak için daha büyük bir zeka ve şiddetle savaşmak gerekir. Erkekler. Erkekler savaş sanatının üst dallarında eğitilmiştir. Stratejide ve büyük birliklerin manevraları. Yasaları olduğu gibi yaparlar gerekli. Her acil durum için yeni bir yasa. Onlar, emsal örneklerle sınırlandırılmamıştır. Adaletin yönetimi. Gelenekler yüzyıllar boyunca tekrarlanmıştır. Ancak bir geleneği görmezden gelmenin cezası, bireysel bir muamele meselesidir. Suçlunun akranlarından oluşan bir jüri tarafından ve nadiren adalet olduğunu söyleyebilirim, ateşi kaçırır. Ancak daha çok yükselişin ters orantısında hüküm sürer gibi görünür hukuk.
En azından bir açıdan Marslılar mutlu bir halktır. Onların avukatlar. İlk görüşümüzden sonra birkaç gün boyunca mahkumu bir daha görmedim karşılaştı. Ve sonra sadece onu kısa bir anlığına görebiliyordum. İlk toplantımı yaptığım büyük dinleyici salonuna götürüldü. Lorius Petomel. Gereksiz sertlik ve acımasızlığı fark etmeden edemedim, muhafızları ona bu şekilde davrandı. Neredeyse annelik olandan çok farklı Sola'nın bana gösterdiği nezaket ve saygılı tavrı beni fark eden çok az Yeşil Marslı. Onu gördüğüm 2 kez mahkumun muhafızlarıyla konuştu. Bu da onların konuştuğuna ya da en azından ortak bir dille kendilerini anlaşıldırabiliyorlardı. Bununla birlikte neredeyse Sola'yı ısrarımla dağılmış olarak sürdüm. Eğitimi aldım ve birkaç gün içinde Mars dilini öğrendim yeterince iyi. Böylece kabul edilebilir bir sohbet sürdürebiliyorum. Ve tam anlamıyla duyduğum hemen hemen her şeyi anlıyorum. O sırada yatak odalarımız 3 ya da 4 dişi ve bir kadın tarafından doluydu. Sola ve onun genç korumasının yanında, yeni yumurtadan çıkan 2 yavru, ben ve Viola adlı tazı. Gece için emeklendikten sonra, yetişkinlerin kısa bir süre boyunca sakin bir sohbet sürmesi gelenekti. Uykuya dalmadan önce, şimdi onların dilini anlayabildiğimde, her zaman keskin bir dinleyiciydi. Ancak kendim hiç yorum yapmadım. Mahkumun toplantı salonunu ziyaretinden sonraki gece sohbet sonunda bu konuya geldi. Ve o anda kulakları tamamen dinledim. Sola'yı güzel esirle ilgili olarak sorgulamaktan korktum. Çünkü yapamadım ama ilk ifademden sonra yüzünde fark ettiğim tuhaf ifadeyi hatırlayın mahkumla karşılaşma. Kıskançlığı simgelediğini söyleyemedim. Ama yine de, hala yaptığımı sıradan standartlara göre değerlendirdiğimde, bunun daha güvenli olduğunu hissettim konuda kayıtsızlığı göstermek, daha Sola'nın daha emin olduğunu öğrenene kadar bakım konusuna karşı tutum. Bizim evimizi paylaşan yaşlı kadınlardan biri olan Sarkoja'da bulunmuştu seyirci, esirin muhafızlarından biri olarak ve ona doğruydu soru değişti. Ne zaman diye sordu kadınlardan biri, ölümün tadını çıkaracak kırmızı olanın sancıları mı? Yoksa Lorius Petomel? Vet, onu tutmak ister mi? Fidye mi? Onu bizimle Tark'a götürmeye ve sergilemeye karar verdiler, Talhaus öncesindeki büyük oyunlarda son acılar, diye yanıtladı Sarkoja. Nasıl gidecek? Diye sordu Sola. Çok küçük ve çok güzel. Dayanmalarını ummuştum fidye için onu. Sarkoja ve diğer kadınlar, bu zayıflık kanıtına öfkeyle homurdandılar. Sola'nın bir parçası. Üzücü. Sola, milyon yıl önce doğmamış olman, Sarkoja sertçe söyledi. Toprağın tüm çukurları suya ve insanlar, üzerlerinde yelken açtıkları şeyler kadar yumuşaktı. Günümüzde bu tür duyguların zayıflık ve atavizmi işaret ettiği bir noktaya geldik. Tars Tarkas'ın böyle bir şey tuttuğunu öğrenmesine izin vermen iyi olmaz yozlaşmış duygular. Çünkü sizin gibi insanlara emanet etmek istemeyeceğini sanmıyorum, anneliğin ağır sorumluluklarıyla birlikte. Bu kırmızıya ilgi gösterdiğim ifadede hiçbir sakınca görmüyorum kadın, diye karşılık verdi Sola. Bize hiç zarar vermedi ve vermeyecek de onun eline düşmeli miydik? Savaşan sadece onun türünden erkeklerdir ve hep onların bize karşı tutumunun sadece bizim onlara yansımamız. Tüm arkadaşlarıyla barış içinde yaşarlar, görev onları savaşmaya çağırdığında hariç, biz ise hiç kimseyle barış içinde değiliz. Kendi türümüz arasında ve Kızıl Adamlar arasında sonsuza dek savaşıyoruz. Hatta kendi toplulukları, bireyler kendi aralarında savaşır. Ah, bu bir kabuğu kırdığımız andan itibaren sürekli ve korkunç kan dökülme dönemi Gizem Nehri'nin, karanlık ve kadim adanın göcreğini memnuniyetle kucaklamak ki bizi bilinmeyene götürüyor. Ama en azından daha korkunç ve korkunç bir şey değil varoluş. Şanslı, erken bir ölümle sona eren kişidir. Ne diyorsun Tars Tarkas'a lütfen? Bana en kötü kader verebilir. Bu durumda yaşamak zorunda kaldığımız, korkunç varoluşun devamı hayat. Sola'nın bu vahşi salgını o kadar şaşırttı, hem şok etti diğer kadınlar. Birkaç genel azarlamadan sonra, hepsi onlara düştü sessizlik ve kısa sürede uykuya daldılar. Bölümün başardığı bir şey de şuydu. Sola'nın zavallı kıza karşı dostane olduğunu bana temin ettirmek ve ayrıca onun eline düştüğüm için son derece şanslı olduğumu bana ikna etmek diğer kadınların yerine. Onun bana karşı hoşlandığını biliyordum.
Ve şimdi onun zalimlikten ve barbarlıktan nefret ettiğini öğrendiğimde, bana ve esir tutulan kıza yardım edeceğine güvenebileceğime güveniyorum. Kaçış tabii ki, böyle bir şeyin olabilir olduğu sürece olasılıklar. Kaçış için daha iyi koşullar olduğunu bile bilmiyordum. Ama benim gibi şekillendirilen insanlar arasında şansımı denemeye fazlasıyla istekliydi, küf gibi çirkin ve kan içen yeşil adamlar arasında daha uzun süre kalmakta Mars'ın için. Ama nereye ve nasıl gidileceğim? Benim için eskiden çok daha az bir bilmeceydi sonsuz yaşamın kaynağını aramak, dünyevi insanlar için zamanın başlangıcı. İlk fırsatta Sola'yı güvenime kazandırmaya karar verdim ve açıkça yardım istedim. Bu kararlılıkla döndüm ipeklerim ve kürklerim arasında Mars'ın rüyasız ve ferahlatıcı uykusunu uyudum. Ertesi sabah erken saatlerde uyandım. Bana önemli bir özgürlük verildi. Çünkü Sola bana şehri terk etmeye çalışmadığım sürece istediğim gibi gidip gelmekte özgürdü. Ama bana cesaret etmemem konusunda uyarmıştı silahsız. Bu şehir, antik bir şehrin diğer terk edilmiş metropolleri gibi Mars uygarlığı, ikinci benim büyük beyaz maymunlarım tarafından doluydu günün macerası. Bana Sola'nın şehrin sınırlarını terk etmemem gerektiğini tavsiye ederken, Yula'nın bunu zaten engellemesini söyledi. Eğer denemem gerekirse beni en acil şekilde uyarırdı. Vahşi doğasını görmezden gelerek onu uyandırmamamı yasak bölgeye çok yaklaşırsam uyarılar. Doğası şuydu öyle dedi. Beni ölü ya da canlı şehre geri getirecekti. Ona karşı çıkmakta ısrarla devam ediyorum. Tercihen ölü diye ekledi. Bu sabah keşfetmek için yeni bir sokak seçmiştim ki aniden kendimi şehrin sınırlarında. Önümde dar bir şekilde delik alçak tepeler vardı ve davetkar vadiler. Öndeki ülkeyi keşfetmeyi özlem duyuyordum ve, tıpkı öncü stok kaynağım, peyzakın ötesinde manzarayı görmek için çevresindeki tepeler, görüşümü engelleyen zirvelerden ortaya çıkabilirdi. Ayrıca bunun test için mükemmel bir fırsat olacağı da aklıma geldi, Vula'nın nitelikleri. O kabanın beni sevdiğine inanıyordum. Görmüştüm onda diğer tüm Marslı hayvanlardan, insanlardan daha fazla sevgi gösterisi vardı canavardı. Ve hayatını 2 kez kurtaran eylemler için minnettarlık duydum zalim ve acımasız bir yükümlülüğü olan sadakatinden fazlasıyla üstün olurdu sevgisiz efendiler. Sınır çizgisine yaklaşırken Yula endişeyle önümden koştu ve kendi kolunu uzattı, bedenim bacaklarıma yaslanıyor. İfadesi vahşi değil, yalvaran bir tavırlıydı. Ne de büyük dişlerini gösterdi mi yoksa korkutucu boğuk uyarılarını mı söyledi? Kabul edilmedi, benim türümdeki dostluk ve dostlukla ilgili büyük bir sevgi geliştirmiştim çünkü Yula ve Sola. Çünkü sıradan dünyevi adamın kendi çıkış yolu olmalı doğal sevgiler. Bu yüzden benzer bir içgüdüye başvurmaya karar verdim, harika bir kaba adam. Kesinlikle hayal kırıklığına uğramayacağımdan emindi. Onu hiç okşamadım ya da okşamadım. Ama şimdi yere oturup yere koyuyordum, ağır boynuna kollarımla dokundum. Onu okşadım ve ikna ettim. Yeni konuştum evde köpeğime yaptığım gibi. Mars dilini edindim. Tıpkı öyle olurdu, alt hayvanlar arasında başka bir arkadaşla konuştu. Onun bana verdiği cevabı sevgi gösterisi bir dereceye kadar dikkat çekiciydi. Büyük gücünü uzattı, ağzı tam genişliğinde, üst dişleri sıralarının tamamını açığa çıkarıyordu ve burnunu kırıştırdı. Büyük gözleri neredeyse kıvrımların arasında gizlendi. Eğer hiçbir koli gülümsemesi gördüyseniz, belki bir fikriniz var, Vula'nın yüz bozukluğu. Sırt üstü atıldı ve ayaklarımın dibinde güzelce boğuldu. Ayağı fırladı ve üzerime fırladı. Büyük ağırlığıyla beni yere yuvarladı. Sonra kıpırdanıyor ve etrafımda kıpırdanıyor. Sırtını gösteren oyunbaz bir yavru köpek gibi okşamak çok isteklidir. Gösterinin saçmalığına karşı koyamadım ve yanlarımı tutarak, geçen ilk kahkaha atarak ileri geri sallandım, dudaklarım birçok gündür. Aslında, Poyer'l'ın ayrıldığı sabahtan beri ilk kez uzun süre kullanılmayan atının ani ve beklenmedik şekilde onu saldırması üzerine kamp yapmıştı, başını öne çıkarak bir tencereye fırlanıyordu. Kahkamlar Yula'yı korkuttu. Şapacılıkları durdu ve acınası bir şekilde sürünerek yaklaştı ben. Çirkin kafasını kucağıma uzağa sokarken. Ve sonra hatırladım, ne kahkaha Mars'ta işkence, acı, ölüm anlamına geliyordu. Kendimi sakinleştirerek ovuşturdum zavallı yaşlı adamın başı ve sırtı. Birkaç dakika onunla konuştu. Ve sonra otoriter bir tonla ona beni takip etmesini emretti ve kalkmaya başladı dağlar için. Aramızda artık otorite meselesi yoktu. Vula benim bağlılığımdı, o andan itibaren köle,
Ben onun tek ve tartışmasız efendisi. Yürüyüşüm tepeler sadece birkaç dakika sürdü. Ve özel bir şey bulamadım, bana ödül vermek için faiz. Çok sayıda parlak renkli ve garip şekilli yabani çiçekler vadilerde süslenmişti. Ve ilk tepenin zirvesinden hala gördüm kuzeye doğru uzanan ve bir sıra yukarıda yükselen diğer tepeler bir diğeri, oldukça saygın boyutlarda dağların arasında kaybolana kadar. Ama ben sonrasında tüm Mars'ta sadece birkaç zirvenin 4000 feet aştığı tespit edildi boy. Büyüklük önerisi sadece göreceliydi. Sabahki yürüyüşüm benim için büyük ve önemliydi çünkü öyleydi. Vula ile mükemmel bir anlaşma sağlandı ve Tarkas ona güvendi güvenim için. Teorik olarak bir mahkum olduğum zaman, artık biliyordum neredeyse özgürdü. Ve şehir sınırlarını geri almak için aceleyle ihanet ettim. Vula'nın eski efendileri tarafından keşfedilebilecekti. Macera beni kararlaştırdı. Bir daha asla belirlenen damgalama. Alanının sınırlarından çıkmayacak, ta ki iyilik için yola çıkmaya hazır. Çünkü bu kesinlikle bir özgürlüklerimin sınırlandırılması ve Vula'nın muhtemel ölümü durumunda keşfedilecek. Plazaya geri döndüğümde, esir kızı 3. kez gördüm. O muhafızlarıyla birlikte seyirci salonunun girişinin önünde durdu ve yaklaşınca bana kibirli bir bakış attı ve tamamen sırtını bana çevirdi. Eylem o kadar kadınsı, o kadar dünyevi kadınsıydı ki, gururumu acıtmasına rağmen aynı zamanda kalbimi bir arkadaşlık hissiyle ısıttı. Bunu bilmek güzeldi. Mars'ta benden başka birinin medeni bir düzene sahip, insan içgüdülerine sahip olması, onların ortaya çıkışı çok acı verici ve utanç verici olsa da. Yeşil bir Marslı kadın hoşlanmama ya da küçümseme göstermek isteseydi, hepsi yapardı. Muhtemelen bunu kılıç darbesiyle ya da tetikleyici hareketiyle yapmış olabilir parmak. Ama duyguları çoğunlukla köşklü olduğu için, bu bir böyle tutkuları uyandırmış olmak ciddi bir yaralanma. Eklemek isterim ki, bir istisna. Onun acımasız ya da kaba bir hareket yaptığını ya da üniformayla başarısız olduğunu hiç görmedim. Nezaket ve iyi niyet. Gerçekten de, Marslı arkadaşının dediği gibi, o, bir atavizm. Eski bir sevilen ve değerli bir dönüş sevgi dolu ata. Mahkumun cazibe merkezi gibi göründüğünü görünce durup baktım. Ocherum. Şu anda Lorios Petomel ve onun için uzun süre beklemedim. Şeflerin mavratıları binaya yaklaştı ve muhafızları takip etmeleri için işaret verdi. Mahkumla birlikte toplantı salonuna girdi. Fark ettim ki ben biraz favori karakter ve ayrıca savaşçıların benim varlığımdan haberdar olmadığına inanıyordum. Dillerini bilmiyorlardı. Çünkü Sola'dan bunu gizli tutması için yalvarmıştım. Çünkü erkeklerle konuşmak zorunda kalmak istemediğim gerekçesiyle Mars dilini mükemmel şekilde kullanmıştı. Girmeye çalıştığım için dinleyici salonuna girin ve oturumu dinleyin. Konsey kürsünün basamaklarında çömelmiş, altlarında ise mahkum ve 2 gardiyan. Kadınlardan birinin sarkoca olduğunu gördüm ve böylece önceki günün duruşmasında nasıl bulunduğunu anladı. Sonuçlarını dün gece yurtumuzun sakinlerine bildirmişti. Esirlere karşı tutumu en sert ve acımasızdı. Onu tuttuğunda, ilkel tırnaklarını zavallı kızın etine sapladı ya da büktü kolunu çok acı verici bir şekilde öldürdü. Bir yerden başka bir yere geçmek gerektiğinde, bir diğerinde ya sertçe sarstı ya da önüne doğru itti. O bu zavallı, savunmasız yaratığın üzerine tüm nefreti fışkırtıyor gibiydi. 900 yıllık acımasızlığı, vahşeti ve kinleti, tahmin edilemez bir güçle desteklenen vahşi ve acımasız ataların çağları. Diğer kadın ise tamamen kayıtsızdı çünkü daha az zalimdi. Eğer mahkum ona yalnız bırakılmıştı ve neyse ki gece vardı. O ne sert muamele görmezdi. Ne de aynı şekilde kendisi de görmezdi, hiç ilgi görmedi. Lorios Petomel mahkuma hitap etmek için gözlerini kaldırdığında, onlar üzerime düştü ve Tarkas'a bir kelime ve sabırsızlık lestiyle döndü. Tarkas bir cevap verdi. Bunu duyamıyordum ama bu da Lorios Petomel'in gülümsemek. Sonra bana daha fazla dikkat etmediler. "Adın ne?" diye sordu Lorios Petomel, mahkuma seslenerek. "Deahtoris, Helium'dan Morskavak'ın kızı." "Peki ya keşif gezisinin doğası?" diye devam etti. Babamın gönderdiği tamamen bilimsel bir araştırma ekibiydi. Helium'un Vedda babası, hava akımlarını yeniden haritalandırmak ve atmosfer yoğunluk testleri, diye yanıtladı güzel mahkum. Alçak bir sesle, iyi modüle edilmiş ses.
Savaşa hazırlıksızdık diye devam etti. Zaten hazırlıklı olduğumuz gibi barışçıl bir görevde. Bayraklarımızın ve gemimizin renklerinin belirttiği gibi. Yaptığımız iş hem sizin de bizim çıkarlarımıza uygundu. Çünkü tam olarak biliyorsunuz emeklerimiz ve bilimsel çalışmalarımızın meyveleri olmasaydı, Mars'ta tek bir hava veya su yeterli olmayacaktı. İnsan hayatı. Yıllardır hava ve su kaynağını neredeyse hiç korumaya devam ettik, aynı noktayı kayda değer bir kayıp olmadan yaptık. Ve bunu açıkça yaptık yeşil adamların acımasız ve cahilce müdahalesinden. Neden? Neden arkadaşlarınla dostluk içinde yaşamayı öğrenmiyorsun? Zorunlu hiç son yok oluşunuza kadar yüzyıllara kadar gidiyorsunuz. Ama çok az daha fazla sana hizmet eden aptal vahşilerin düzlemi. Yazılı dili olmayan bir halk, sanatsız, evsiz, sevgisiz, korkunçluğun yıllarca kurbanları topluluk fikri. Her şeye ortak sahiplenerek, kadınlarınıza ve çocuklarınıza bile, ortak hiçbir şeyin olmaması anlamına geliyor. Birbirinizden nefret ettiğiniz gibi nefret ediyorsunuz, kendiniz hariç her şey. Ortak atalarımızın yollarına geri dön. Gel tekrar nezaket ve dostluk ışığına dönmek. Yol sana açık. Sen kırmızı adamların ellerini sana yardım etmek için uzanmış bulacak. Birlikte yapabiliriz, ölen gezegenimizi yeniden canlandırmak için daha fazlası. En büyüğünün torunu ve en güçlü Kızıl ve Daklar sana teklif etti. Gelir misin? Lorios Petomel ve savaşçılar, sessizce ve dikkatle gençlere bakıyordu. Konuşmayı bıraktıktan sonra, birkaç saniye kadın oldu. Ne geçiyordu aklarını kimse bilmeyebilir ama gerçekten etkilendiklerine inanıyorum. Ve aralarında yüksek bir adam, geleneğin üstesinden gelebilecek kadar güçlüydü. Bu an Mars için yeni ve güçlü bir dönemi işaret ederdi. Tars Tarkas'ın konuşmak için ayağa kalktığını gördüm. Ve yüzünde benim gibi bir ifade vardı, yeşil bir Marslı savaşçısının yüzünü hiç görmemişti. Bir içsel ve güçlü bir mücadele, bencillikle, kalıtsallıkla, eski geleneklerle ve konuşmak için ağzını açtı. Neredeyse iyi niyetli, nezaket dolu bir bakışla, bir anlığına onun sert ve korkunç yüzü aydınlandı. Dudaklarından dökülecek anlık sözler hiç söylenmedi. Çünkü tam o sırada genç bir savaşçı, belli ki yaşlı adamlar, kürsünün merdivenlerinden atladılar ve zayıflara çarptılar, yüzüne güçlü bir darbe aldı. Bu darbe onu yere düşürdü. Ayağını onun çökmüş bedenine koyup toplanan konseye döndü korkunç, neşesiz kahkahalara. Danastu. Bir an için Tars Tarkas'ın onu öldüreceğini düşündüm. Aspekte öyle değildi. Lorios Petomel'in kaba için çok olumlu bir haber verdiği ama ruh hali geçti. Eski halleri yeniden üstünlüklerini kanıtladı ve gülümsedi. Öyleydi ancak kaba adamın hareketi için yüksek sesle gülmemeleri, belirgin bir şekilde yeşil hüküm süren etik kurallarına göre, yan yakalayıcı bir espri oluşturuyordu Mars mizahı. O darbe olarak yaşananların bir kısmını yazmak için birkaç dakika ayırdığımı düşüş. Bu kadar uzun süre aktif kalmadığım anlamına gelmez. Sanırım yaklaşanlardan bir şeyler hissetmiş olmalıyım. Çünkü şimdi anlıyorum ki bir yay gibi çömelmişti. Ona doğru vurulan darbeyi güzelce gördüm. Yüzüm kalkmış, yalvaran bir yüz ve el inmeden önce yarı yoldaydım. Ho! Korkunç kahkahası neredeyse duyulmadan bir kez duyuldu. Ben onun üzerindeyken geldim. The Bruce 12 feet boyunda ve dişlerine kadar silahlanmıştı. Ama sanırım tüm odayı bu kadar yoğun şekilde açıklayabilirdim. Ofk! Yukarı fırlayıp yüzüne tam bir vurdum. O da bana döndü uyarı çığlığı ve sonra kısa kılıcını çekince, ben de kendi kılıcımı çekip tekrar fırladım göğsüne taktı. Bir bacağını tabancasının ucuna geçirip, birini tuttu sol elimle, onun devasa dişlerinin üzerine darbe ardı vururken devasa bir göğüs. Kısa kılıcını avantaja kullanamadı çünkü ona çok yakındım. Aynı zamanda tabancasını da çekemedi. Bunu doğrudan karşıt olarak yapmaya çalıştı. Marslıların geleneği, bir savaşçı arkadaşınızla özel olarak savaşamaz der. Saldırıya uğradığınız silah dışında herhangi bir silahla savaşın. Aslında beni yerinden çıkarmak için, vahşi ve boşuna bir girişimde bulunmaktan başka bir şey yapamıyordu. Hepsi devasa kütlesiyle benden çok az ya da hiç güçlüydü. Ve sadece 1-2 saniye içinde kanlı ve cansız bir şekilde yere gömüldük. Yine hiçbir Marslı bana engel olmadı. Ve pelerinimden bir parça ipek kopardım.
burun deliklerinden kan akışını durdurmaya çalıştı. Yakında yaraları sıradan bir burun kanamasından fazlası olduğu için başarılı oldu. Konuşabildiğinde elini koluma koydu ve yukarı baktı. "Gözler," dedi. "Neden yaptın bunu? Bana dostça bir tanınma bile vermeyi reddeden sen. Tehlikemin ilk saati. Ve şimdi hayatını riske atıp birini öldürüyorsun. Benim için yoldaşlar." Anlayamıyorum. Ne garip bir insan tipi var sen. Yeşil insanlarla ilişki içinde olduğun için, formun benim ırkımdan olsa da, oysa senin rengin beyaz maymununkinden biraz daha koyu mu? Söyle bana, sen mi insan mısın, yoksa insandan fazlası mısın? Garip bir hikaye diye cevap verdim. Denemeye çalışamayacak kadar uzun şimdi sana anlatıyorum. Ve kendimin güvenilirliğinden o kadar şüphe duyduğum bir şey ki başkalarının buna inanmasını ummaktan korkmak. Şimdilik yeter ki dostunum ve esirlerimiz izin verdiği kadarıyla, koruyucun ve senin hizmetçi. O zaman sen de mahkum musun? Peki, o zaman neden o silahlar ve krallık bir Tarklı reisinden? Adiennu? Olken Reed. Evet, Deah Torres, ben de mahkumum. Benim adım John Carter ve ben Amerika Birleşik Devletleri'nin bir yeri olan Virginia'yı, dünyayı evim olarak iddia ediyorum. Ama neden bilmediğim kol takmama izin veriliyor. Ayrıca kıyafetimin de böyle olduğunu bilmiyordum bir reis olanı. Bu noktada savaşçılardan birinin yaklaşmasıyla bölündük, silahlar, aksesuarlar ve süsler taşıyordu. Ve bir anda sorularından birini cevaplandı ve bir bulmaca benim için çözüldü. Ölü bedenimi gördüm, antagonist elinden alınmıştı ve tehditkar ama saygılı bir şekilde okudum. Bana bu kupayları getiren savaşçının tavrı aynı öldürme bana orijinal ekipmanımı getiren diğerinin gösterdiği tavrı. Ve şimdi ilk kez fark ettim ki bu darbe, ilk kez toplantı salonundaki çatışma rakibimin ölümüyle sonuçlanmıştı. Bana karşı gösterilen tüm bu tavrın sebebi artık açıktı. Ben kendi mahmuzlarımı kazandım. Tabiri caizse ve her zaman Marslı'yı işaret eden kaba adaleti ve bu da diğer şeylerin yanı sıra ona gezegen dememe neden oldu. Paradoksların içinde, bir fatih olarak hak edilen onurlar bana verildi. Tuzaklar ve öldürdüğüm adamın konumu. Aslında ben bir Marslı reisiydim. Ve bu ben daha sonra öğrendiğim büyük özgürlüğümün ve hoşgörüsümün nedeni oldu. Isliasai Salonu. Ölü savaşçının eşyalarını almak için döndüğümde bunu fark ettim. Tars Tarkas ve birkaç kişi bize doğru ilerlemişti. Ve ilki, en sorgulayıcı bir şekilde üzerimde duruyordu. Sonunda bana seslendi. "Barsun, dilini sağır biri için oldukça rahat konuşuyorsun. Ve birkaç gün önce bize aptalca davrandı. Nereden öğrendin? John Carter." "Sen sorumlusun, Tars Tarkas," diye yanıtladım. "Bana olağanüstü yetenekli bir eğitmen sağladığını, yapmak zorundayım öğrenmem için Sola'ya teşekkür ederim." "İyi iş çıkardı," diye yanıtladı. "Ama eğitimin diğer açılar ise oldukça cilalanmayı gerektirir. Neye eşi benzeri görülmediğini biliyor musun? İkisini öldürememiş olsaydın, cesaret sana pahalıya mal olurdu. Şimdi kimin metalini giyiyorsun?" "Sanırım öldüremediğim kişi öldürmüş olurdu ben," diye yanıtladım, gülümseyerek. "Hayır, yanılıyorsun. Sadece son kendini savunma noktasında Marslı savaşçı bir esir öldürür. Onları başkaları için saklamayı seviyoruz amaçları ve yüzü, hoş olmayan olasılıkları işaret ediyordu üzerinde durun. Ama şimdi seni kurtarabilecek bir şey var," diye devam etti. "Yapmalı mısın? Olağanüstü cesaretiniz, vahşetiniz ve kahramanlığınız için dikkate alın. Talhaus tarafından hizmetine layık görülürseniz topluma dahil edilebilirsiniz ve tam teşekküllü bir Tarkian olmayı başardı. Talhaus'un karargahına ulaşana kadar, Lorius Petomel'in iradesi, eylemlerinize saygı gösterilmesidir seni hak etti. Bize Tarkian reisi gibi davranacağız. Ama yapmamalısınız, unut ki seni sıralayan her şef, güvenli teslimatından sorumludur. Güçlü ve en vahşi hükümdarımız. Ben bittim. Seni duyuyorum. Tars Tarkas, diye yanıtladım. Bildiğiniz gibi, ben değilim Barsum'dan. Senin yolların benim yollarım değil ve sadece gelecekte hareket edebilirim. Geçmişte, vicdanımın emriyle ve yönlendirilmiş, kendi halkımın standartlarına göre.
Beni yalnız bırakırsanız içeri gireceğim barış olsun. Ama değilse, iş yapmam gereken bireysel barsomyanlar, ya aranızda yabancı olarak haklarıma saygı göster ya da ne olursa olsun sonuçları ALV başına gelsin. Bir şeyden emin olalım. Nihai niyetiniz ne olursa olsun bu talihsiz genç kadına karşı, kim ona zarar verse ya da hakaret ederse gelecekte bana tam bir muhasebe yapmayı düşünmeliyim. Bunu anlıyorum, cömertlik ve nezaket duygularını küçümsüyorsun. Ama ben bunu yapmam. Ve ben en cesur savaşçınızı bu özelliklerin olmadığını ikna edebilir savaşma yeteneğiyle uyumsuz. Normalde uzun konuşmalara düşmem. Daha önce de hiç aşağı inmemiştim, gösterişliydi ama anahtar konuşmayı tahmin etmiştim ki bu cevap akorlarına dokunacak Yeşil Marslıların göğsünde, yanılmamıştım. Benim saçmalamam için de yanılmıyordum, görünüşe göre onları derinden etkiledi ve sonrasında bana karşı tutumları şöyleydi, daha da saygılıydı. Tars Tarkas cevabımdan memnun görünüyordu ama tek yorumu daha fazlaydı ya da daha az gizemli. Ve sanırım Talhavus'u tanıyorum. Veddak Tark. Şimdi dikkatimi Deah Toris'e çevirdim ve onu ayağa kaldırırken yardım ettim. Onunla birlikte çıkışa doğru döndü. Havada asılı duran koruyucu harpilerini de görmezden geldi, şeflerin sorgulayıcı bakışları gibi. Artık ben de bir reis değil miydim? O zaman, sorumlulukları ben üstlenirim. Bize taciz etmediler. Ve böylece Helium Prensesi Deah Toris ve John Carter, Beyefendi Virginia, Sadık Vula'nın peşinden geldiği gibi, Lorios Petomel'in dinleyici salonu, Ved arasında Barsum Tarkları arasında. Açıklığa ulaştığımızda, gözetlemek üzere görevlendirilen 2 kadın gardiyan vardı. Deah üzerinde Toris aceleyle geldi. Ve bir kez onun velayetini alacakmış gibi davrandı daha fazla. Zavallı çocuk bana yaslandı ve 2 küçük elinin birleştiğini hissettim, kolumun üzerine sıkıca bakıyordu. Kadınları el sallayarak uzaklaştırdım ve Sola'nın sonra esarete bakalım ve Sarkoja'ya daha fazla şey söylemek için uyarıda bulundum. Deah Toris'e gösterilen acımasız ilgiler, Sarkoja'nın ani ve acı verici bir ölüm. Tehdidim talihsizdi ve Deah Toris'e faydadan çok zarar verdi. Çünkü daha sonra öğrendiğim gibi, Mars'ta erkekler kadınları öldürmez, kadınları da öldürmez. Yani Sarkoja bize çirkin bir bakış attı ve şeytanlara karşı savaşmak için ayrıldı biz. Kısa süre sonra Sola'yı buldum ve ona Deah Toris'i korumasını istediğimi anlattım, beni korunduğu. Onun başka yerler bulmasını istediğimi, Sarkoja tarafından taciz edilmeyeceğimi ve sonunda ona kendimin erkekler arasında benim odamı alacaktı. Sola, elimde taşıdığım ve asılı olan aksesuarlara göz attı, omzumun üzerinden geçti. Artık büyük bir reissin, John Carter, dedi. Ve emrinizi yerine getirmeliyim. Ama gerçekten bunu herhangi bir şekilde yapmaktan memnunum, koşullar. Taşıdığın adam gençti ama harika bir adamdı, savaşçı olarak görev yaptı. Ve terfi ile öldürmeleriyle neredeyse Tars Tarkas. Bildiğiniz gibi, sadece Lorios Petemel'den sonra 2. sırada. Sen 11. Bu toplulukta sizi sıralayan sadece 10 reis var, yetenek. Peki ya Lorios Petomel'i öldürsem mi? Sordum. Sen ilk olacaksın, John Carter. Ama bu onuru ancak tüm konseyin iradesi, Lorios Petomel'in seninle savaşta karşılaşmasını ya da öyle mi, yoksa sana saldırırsan, kendini savunmak için onu öldürebilirsin ve böylece birinciliği kazanabilirsin. Güldüm ve konuyu değiştirdim. Lorios'u öldürmek için özel bir isteğim yoktu Petomel. Tarklar arasında ise Ved olmak için daha az. Sola ve Deah Toris ile yeni kolanan arayışlarında eşlik ettim. Ki biz toplantı salonuna daha yakın ve çok daha gösterişli bir binada bulundu, eski yerleşim yerimizden daha mimari. Bu binada da gerçek bulduk yatak daireleri. Yüksek dövme metalden yapılmış eski yataklar, sallanır mermer tavanlardan itibaren devasa altın zincirler. Süslemenin duvarlar çok gösterişliydi ve sahip olduğum diğer binalardaki fresklerden farklı olarak incelediler. Kompozisyonlarda birçok insan figürünü tasvir ettiler. Bunlar şunlardı, benim gibi ve Deah Toris'ten çok daha açık renkli insanlar. Onlardı zarif, akan cübbeler giymiş, metal ve mücevherlerle süslenmiş ve zengin saçları güzel altın ve kırmızımsı bronz rengindeydi. Erkekler şunlardı, sakalsız ve sadece birkaç kişi kol takıyordu. Tasvir edilen sahnelerin çoğunlukla bir açık tenli, sarı saçlı insanlar oynuyor.
Deahtoris, ellerini kavrayarak hayranlıkla ona baktı. Uzun zaman önce soyu tükenmiş bir halk tarafından yaratılan bu muhteşem sanat eserleri. Sola ise öte yandan, görünüşe göre onları görmemişti. İkinci katta, meydana bakan bu odayı kullanmaya karar verdik. Deahtoris ve Sola, yan tarafta ve arka tarafta başka bir oda var. Yemek pişirme ve malzemeler. Sonra Sola'yı yatak takımı ve benzeri yiyecekleri getirmesi için gönderdim ve gerektiği kadar çatal bıçakları da veriyor. Ona Deahtoris'i koruyacağımı söylüyorum, ta ki onun dönüşüne kadar. Sola ayrılırken Deahtoris, hafif bir gülümsemeyle bana döndü. Peki, onu bırakırsanız mahkumunuz nereye kaçar? Yoksa seni takip edip korumanı istemek ve affını istemek değilse, son birkaç gündür sana karşı beslediği acımasız düşünceler mi? Haklısın, diye yanıtladım. İkisi için de kaçış yok birlikte gitmezsek. Tars Tarkas dediğin yaratığa meydan okumanı duydum ve sanırım bu insanlar arasındaki konumunu anlıyorum. Ama anlayamadığım şey, senin Barsum'dan olmadığınızı belirtmek. O zaman ilk atamın adına, diye devam etti. Nerelisiniz? Sen benim halkıma benziyorsun ama yine de çok farklısın. Benim dilimi konuşuyorsun ama Tars Tarkas'a sadece yakın zamanda öğrendim. Tüm Barsomyanlar, buzla kaplı halden aynı dili konuşur. Güneyde, buzla kaplı kuzeye doğru. Ancak yazılı dilleri farklılık gösterir. Sadece Dor Vadisi, ISS Nehri'nin kayıp Korus Denizi'ne döküldüğü yer, oradadır farklı bir dil olduğu söyleniyor. Ve bizim atalarına göre, bir Barsumyanın ISS Nehri boyunca geri döndüğüne dair bir kayıt yoktur. Dor Vadisindeki Chorus Kialari. Bana böyle olduğunu söyleme geri döndü. Barsum yüzeyinin herhangi bir yerinde sizi korkunç şekilde öldürürler. Eğer bunlar doğruydu. Bana öyle olmadığını söyle. Gözleri garip bir ışıkla doluydu. Sesi yalvarıyordu ve göğsüme uzanan küçük elleri, sanki bana bastırılmıştı kalbimden inkar etmek için. Geleneklerinizi bilmiyorum, Deahtoris. Ama kendi Virginia'mda beyefendi kendini kurtarmak için yalan söylemez. Ben Dor'dan değilim. Hiç görmedim gizemli ISS'i. Korus'un kayıp denizi hala kayıp, bana göre. Bana inanıyor musun? Sonra aniden fark ettim ki, onun inanması için çok endişeliydim ben. Genel bir inancı takip eden sonuçlardan korkmam değildi Barsum. Cennetinden ya da cehennemden ya da neyse, ya da her neyse, geri döndüğümü söyledi. Neden o zaman öyle miydi? Neden onun ne düşündüğünü umursamalıyım ki? Ona baktım. O güzel yüzü yukarı dönük, harika gözleri ise derinliklerini açıyordu ruhu. Ve gözlerim onunkiyle buluştuğunda nedenini anladım ve ürperdim. Benzer bir duygu dalgası onu harekete geçirdi. Benden bir şekilde uzaklaştı, iç çekti ve samimi, güzel yüzünü bana çevirerek fısıldadı. Sana inanıyorum, John Carter. Ne beyefendi olduğunu bilmiyorum, Virginia'yı daha önce hiç duymadım. Ama Barsum'da kimse yalan söylemez. Eğer gerçeği söylemek istemiyor ve sessizdir. Bu Virginia nerede? Senin ülke, John Carter, diye sordu ve bu güzel adım benim gibi görünüyordu, güzel topraklar. O mükemmellerden. Düşerken hiç bu kadar güzel olmamıştı, o uzak günlerde dudaklar. Ben başka bir dünyadanım, diye yanıtladım. Büyük gezegen dünyadan, ortak güneşimiz etrafında dönen ve sonraki Barsum'un yörüngesinde, ki biz Mars olarak biliyoruz. Buraya nasıl geldiğimi size söyleyemem. Çünkü bilmiyorum. Ama işte buradayım ve varlığım sayesinde Deahtoris'e hizmet etmeme izin verdi, burada olduğum için mutluyum. Uzun ve sorgulayıcı, endişeli gözlerle bana baktı. Öyleydi, söyledilerime inanmak zordu, biliyordum. Onun da bunu yapmasını umuyamazdım, onun güvenini ve saygısını ne kadar arzuladığım kadar istiyorsan bunu yap. Ben çok daha iyi gitmemi tercih ederim, ona geçmişlerimden bir şey anlattım. Ama hiçbir adam derinliğe bakamazdı, o gözlerin en ufak bir isteğini reddeder. Sonunda gülümsedi ve ayağa kalkarak şöyle dedi. Hatta inanmak zorunda kalacağım ama anlamıyorum. Senin bugünün Barsum'u. Sen de bizim gibisin. Ama farklısın. Ama neden zahmet edeyim? Böyle bir sorunla zavallı kafam. Kalbim bana inandığımı söylerse çünkü inanmak istiyorum. İyi mantıktı. İyi, dünyevi, kadınsı mantıktı
Ve eğer onu tatmin ediyorsa, kesinlikle bunda hiçbir kusur bulamıyordu. Aslında, neredeyse tek sorunuma uygulanabilecek bir mantık türü. Bir genel sohbet olacak. Her iki tarafta da birçok soru soruyup cevaplıyordu. Halkımın geleneklerini öğrenmek için meraklıydı. Ve olağanüstü bir şey sergiledi, dünyadaki olayların bilgisi. Bu durumu yakından sorduğumda, dünyevi şeylere aşinalığı nedeniyle güldü ve bağırdı. Neden? Barsum'daki her okul çocuğu coğrafyayı ve çok şey biliyor, fauna ve flora ile gezegeninizin tarihiyle ilgili kendi işi gibi. Dünyada olan her şeyi göremeyiz mi? Sen buna diyorsun. Gökyüzünde açıkça asılı durmuyor mu? Bu beni tamamen şaşırttı. İtiraf etmeliyim. İfadelerim ne kadar şaşırttı onu. Ve ben ona söyledim. Sonra genel olarak kendisine hangi aletleri anlattı. Ve ben ona söyledim. Sonra genel olarak kendisine hangi aletleri anlattı, insanlar uzun zamandır kullanmış ve mükemmelleştiriyorlardı. Bu da onlara herhangi bir gezegende ve birçok gezegende olup bitenlerin mükemmel bir görüntüsünü ekrana getirin yıldızlar. Bu fotoğraflar o kadar detaylı ki, fotoğraflandığında ve büyütülmüş halde, bir çim yapacağından büyük olmayan nesneler belirgin şekilde tanındı. Daha sonra, helyumda bu resimlerin birçoğunu ve ayrıca onları üreten enstrümanlar vardı. Eğer dünyevi şeylere bu kadar aşinaysanız diye sordum. Neden beni sakinlerle aynı olarak tanımıyorsun o gezegenden? Yine sıkılmış bir soru soran, çocuğun hoşuna gidecek gibi gülümsedi. Çünkü, John Carter diye yanıtladı. Neredeyse her gezegen ve Barsum'a yakın atmosferik koşullara sahip olduğu bu durum gösteriyor, hayvan yaşam biçimleri neredeyse seninle ve benimle aynı. Ve dahası, dünya insanları, neredeyse istisnasız, vücutlarını garip, çirkin parçalarla kaplarlar. Kumaş ve başlarını korkunç aletlerle birlikte kullandılar ki amacımız hamile kalamamıştı. Tarkian savaşçıları tarafından bulunduğunda ise sen, tamamen şekilsiz ve süslememişti. Hiç süs takmamış olman senin güçlü bir kanıtı, Barsum kökenli olmayan bir durum olsa da, grotesk örtülerin olmaması dünyevi olduğunuzdan şüphe duyuyorum. Sonra dünyadan ayrılışımın detaylarını anlattım. Orada, onun için tüm tuhaf sıradan giysiler içinde tamamen giyinmiş bir beden vardı sakinler. Bu noktada Sola, az olan eşyalarımızla ve yavrularıyla geri döndü Marslı koruma, elbette onlarla aynı odayı paylaşmak zorundaydı. Sola, yokluğunda ziyaretçi olup olmadığını sordu. Ve çok fazla görünüyordu, olumsuz cevap verdiğimizde şaşırdım. Görünüşe göre binmişti, üst katlara yaklaşırken, odamızın bulunduğu yere ulaştığında tanışmıştı, Sarkoja iniyor. Dinliyor olabileceğine karar verdik. Ama aramızda önemli bir şey hatırlayamıyoruz. Önemsiz bir mesele. Sadece uyarılacağımıza söz verdik. Gelecekte en yüksek temkinli. Bu eski Marslılar son derece yetiştirilmiş ve edebi bir ırktı. Ancak yeni alışmaya çalışmanın zorlu yüzyıllar boyunca yaşadığı zorluklar sırasında koşulları nedeniyle, sadece ilerleme ve üretimleri tamamen durmakla kalmadı. Aynı zamanda neredeyse tüm arşivleri, kayıtları ve edebiyatı kaybolmuştu. Deahtoris, bu kayıpla ilgili birçok ilginç bilgi ve efsane aktardı soylu ve iyi kalkan insanların ırkı. Bulunduğumuz şehir kamp yapmak, ticaret ve kültürün merkezi olarak bilinen bir merkez olarak bilinen bir şey olduğu söyleniyordu Korat. Güzel, doğal bir liman üzerine inşa edilmişti. Karayla çevrili muhteşem tepeler. Şehrin batı cephesindeki küçük vadi. O limandan geriye kalan tek şey açıklandı. Geçit ise eski deniz dibine giden tepeler, gemi taşımacılığın geçtiği kanal olmuştu, şehrin kapılarına kadar geçti. Antik denizlerin kıyıları sadece böyle şehirlerle ve daha az olanlarla doluydu, azalan sayıda, sonuncu kın merkezine doğru yakınlaşan kişiler bulunuyordu okyanuslar. Çünkü insanlar geri çekilen suları takip etmek zorunda kalmıştı. Ta ki zorunluluk onlara nihai kurtuluşlarını, sözde kurtuluşunu zorlayana kadar Mars kanalları. Binanın keşfine ve sohbetimize o kadar dalmıştık ki öğleden sonra geç saatlerde fark ettik. Geri getirildik, bir haberci tarafından mevcut durumlarımızın kavrayılması, Lorios PTML'den hemen onun önüne çıkmamı yönlendirdi. Deaha teklif verme, Toris ve Sola veda ettik. Vula'ya nöbet tutmasını emrederek acele ettim. Lorios PTML ve Tars Tarkas'ın oturduğu seyirci salonuna kürsüde, içeri girip selam verdiğimde,
Lorios Petomel bana ilerlemem için işaret verdi ve sabitlendi büyük, korkunç gözleri bana şöyle hitap etti. Birkaç gün bizimle oldun. Ama o süre boyunca yetenek aramızda yüksek bir konum kazandı. Her ne olursa olsun, sen bizden biri değilsin. Bize bağlılık borçlu değilsin. Pozisyonunuz tuhaf diye devam etti. Sen bir mahkum ama yine de uyulması gereken emirler veriyorsunuz. Sen bir uzaylısın ve ama sen bir Tarkian reisisin. Sen bir cüce ama yine de bir kişiyi öldürebilirsin. Güçlü bir savaşçı, tek yumrukla bir darbe alacaksın. Ve şimdi de başka bir ırktan bir mahkumla kaçmayı planlıyordu. Bir mahkum ki, kendi itirafına göre, yarısı Dor Vadisi'nden döndüğüne inanıyor. Bu suçlamalardan herhangi biri kanıtlanırsa, yeterli gerekçe olur idamınızı istiyor. Ama biz adil bir halkız ve sizin için bir yargılanma olacak. Talhahus emrederse tarkadonesek. Ama diye devam etti, sert boğuk tonlarla. Eğer sen kırmızı kızla kaçmak, Talhaus'a hesap vermek zorunda kalacağım. Evet, öyle Tars Tarkas ile yüzleşmek zorunda kalacağım veya hakkımı göstermek zorunda kalacağım yoksa ölü cesetimden çıkan metal daha iyi bir adama gider. Çünkü böyle bir şey Tarkların geleneği. Tars Tarkas ile bir kavgam yok. Birlikte hükmederiz yeşil adamlar arasında en küçük toplulukların en büyüğü. Savaşmak istemiyoruz aramızda. Ve eğer ölmüş olsaydın, John Carter, memnun olurdum. Ancak sadece iki koşulla, emir almadan öldürülebilirsiniz Talhaus. Kişisel savaşta kendini savunmada, birimize saldırırsan ya da kaçmaya çalışırken yakalandınız. Adalet gereği sizi uyarmak zorundayım. Bunlardan sadece birini bekliyoruz. Böylesine büyük bir sorumluluktan kurtulmak için iki bahane. Kasa kırmızı kızın Talhaus'a teslim edilmesi en büyük öneme sahiptir. 1000 yıldır Tarklar böyle bir ele geçirme yaptı. O, Kızıl Veddakların en büyüğü, aynı zamanda en acı düşmanımız. Ben konuştu. Kırmızı kız bize yumuşak duygularımızdan yoksun dedi. İnsanlık olarak kabul edilir. Ama biz adil ve dürüst bir ırkıyız. Jide Balerson. Donupten Laesai Salanundan Siktim. Yani bu başlangıcıydı Sarkoja'nın zulmü. Başka kimsenin sorumlu olamayacağını biliyordum. Lorios Petomel'in kulağına çok hızlı ulaşan bu rapor. Şimdi de ben kaçış üzerine değinen konuşmamızın o kısımlarını hatırladı ve onlar ne aileleri, ne eşleri, ne de hizmetkarları değillerdi. İlişkisi tuhaftı ve bildiğimiz hiçbir şeye o kadar benzemiyordu ki tarif etmek zor. Yeşil Marslılar arasındaki tüm mülkler ortak mülkiyette topluluk tarafından, kişisel silahlar, süsler ve uyku ipekleri hariç bireylerin kürkleri. Sadece bunlara tartışmasız hak talep edilebilir ve iddia edilemeyebilir gerçek ihtiyaçları için, gerekenden daha fazla bu toplayıcı biriktiriyor. Fazlalık sadece koruyucu olarak tutuyor ve bu görev genç üyelere aktarılır. Zorunluluk gerektirdiği gibi topluluk. Bir erkeğin mahiyetinin kadınları ve çocukları bir askeriye benzetilebilir çeşitli şekillerde sorumlu olduğu bir birim, örneğin eğitim konularında, disiplin, besin ve sürekli dolaştıklarının gereklilikleri ve diğer topluluklarla ve kırmızı Marslılarla bitmek bilmeyen çatışmaları. Onun kadınlar kesinlikle eş değildir. Yeşil Marslılar ise hiçbir kelime kullanmıyor. Bu dünyevi kelimeyle anlam veriyor. Çiftleşmeleri toplumun çıkar konusudur, tek ve doğal seçilimle ilgili olarak yönlendirilir. Konsey her topluluğun reisi, bir topluluğun sahibi kadar konuyu kontrol eder. Kentucky Yaris Ijasai. Havenlaranen by Limsel Yetisteralasini Yonlandirier Butunen Ialesteralmisi. Teorilerde sıkça olduğu gibi iyi görünebilir. Ancak bu doğaüstü uygulamanın çağlar sonucu ve toplum çıkarları yavruların annenin üstünlüğünde olduğu şu şekilde gösterilmiştir. Soğuk, zalim yaratıklar ve kasvetli, sevgisiz, neşesiz varlıkları. Yeşil Marslıların hem erkekler hem kadınlar kesinlikle erdemli olduğu doğrudur. Talhaus gibi dejenerasyonlar hariç. Ama çok daha iyi insan özelliklerinin dengesi, hafif ve ara sıra iffetin kaybı. Bu yaratıkların sorumluluğunu almak zorunda olduğumu fark etmek, ister ister ya da olmasın, en iyisini yaptım ve onları üst katapta koşu bulmaları için yönlendirdim katlar. 3. kat bana bırakıldı.